Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur biflar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, ircuf shawr-eu garkawv mae. Sanqpaq Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Ngar nawmaf-anr shawrjaev ni ghae-eu ircuf byav saef-awr bi shawrlar ma. Tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu jeq hawr-eu, nawmaf-anr kharjawf ir-eu yawqjeq navluf lafkhoer, ngar nawmaf-anr bi shawrlar ma. Ngar nawmaf-anr nuima saflar yawshuif bifnaeq ma laer aer-eu mae. Heu-aq, arhuba nae aertaq-euq dawq pyeuf mae. Miqyaer-aq, aqdui-euq kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr ghoe-eu lafkhoer, aqdui-euq khoertav muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tiqbyan tiqlof saefdav naeqlaf-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 3 yawnyir 11, Maqtaeq yawhuiq 3 yawnyir 11 lafkhoer hawsher. Heu-aq, Yorhaq ircuf shawr naeq-eu ghaq aer-eu dawq mae. Nawmaf iqbax noeqpov noeqpar-eu garkawv bimawr-eu gharduq, ngar nawmaf-anr ircuf nae ircuf shawr naeq ma. Aerkhawf, ngaq-euq maeqnan oeluf-eu ghaq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer hawr-eu miqdzaq lafkhoer nawmaf-anr ircuf shawr naeqlaf taef-a laer aer-eu mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr sarjax dzaqtaq-euq mae. Yorhaq ircuf lafkhoer ircuf shawr naeq-eu mae. Nawmaf-anr khawf, Yawsanr Miqyaer ghawqmyanr maqghae-aer aqyawf-euq lafkhoer ircuf shawr naeqlaf taef-a laer aernaeq-eu mae. Beqtuvluv khawf, uiqle taq-euq armaf mafma deuq-anr maeqnaeq maeqnaeq-aer aernaeq-eu, yawqghaq navluf yawqha-euq iqbax noeqpov noeqpar-awr, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov ircuf shawr-awq. Khoerlof-aer janr nar, Miqyaer nawmaf-anr iqbax pyaeqnaeq laf-awr, Miqyaer nae bif lef-eu muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr nawmaf ya mae. Aqjeq mirnae aernar, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer bif ma laer Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq khoer-aq, nawmaf hawr-eu nawmaf-euq zaqdeuq-anr dzaqtaq-euq sarjax mae. Khoeruqtaf, garmanr kaq gar jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf hawr-eu aqdui-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nae aqyawf jawrgar khar kurtaq-euq deuq dawqtawvluf-anr dzaq-eu sarjax khawf pyeuf-eu mae. Teubaqda nae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arhu mardir arhu-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq khoertav maqngeur nar, Miqyaer maqjawr-a. Aerkhawf, nymq-mr nar, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav-aer, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr aqyawf-euq yawsanr jawr urle naeqlaf-eu mae. Teumirnae nymq-mr nar, tsawrjeuq tsawrca-anr maqpar taf mae. Jan-eu jeq-anr taf-eu taefmae. Yawqha jan nar, ya maqjan nar maqya nya-a. Yawqha maqmr nar, yawqha maqya dzaq maqya dawr-eu lof-aer durni, yawqha maqjan nar, yawqha kakhof-eu jeq maqya nya-a. Beqtuvluv dawqmaeq maeq-awr, aqcawq tsawrjeuq khawf Yawsanr Miqyaer yanya-euq ghaqkhaer deuq hawr-eu Kali-anr jan-eu Yurdav tsawrhaq deuq yasiq ngae, zanqler-awr Beqtuvluv-anr narhaq-eu mae. Khoermirnae, Beqtuvluv yawmuiq-aer ja shaw duq naeq-eu mae. Yorhaq aqcawq-anr ircuf lafkhoer ircuf shawr naeq-eu lof-aer durni, nawmaf khawf muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer ircuf ya shawr taef-a laer, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr aernaeq taq yaf-euq mae. Teumirnae, dawq khoerdawq-anr ngar noeqdov lar-euq mir-a laer aernaeq-eu mae. Khoerlof-aer durni, aqdui dawqtawvluf, Yurdav tsawrhaq maqaer, Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu deuq maqaer, yaqkhav maqaer, yaqkhav maqngeur-eu deuq maqaer, Yawsanr Miqyaer nae ghawrmawr tiq mawr taef-eu lafkhoer ircuf bi shawr ghaq-awr, aqdui dawqtawvluf Yawsanr Miqyaer tiq ghaq-anr taef-aer dawrluf-eu ma. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 5, yawhuiq 3 yawnyir 5 lafkhoer hawsher. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Ircuf lafkhoer khawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer maqdaef parlar nar, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer maqurler nya-a. Ghaqkhaer Pawrluv Erpersu meuq-anr jawr-eu Kalizaq deuq-anr, nawmaf Yeqsur Kali-anr janlar ngae, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer yamaq lor laer narhaq ngae, ngamaf muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer jawr mae laer maqgaq haw-aq siq laer aqyawfmaf aerkhof naeq-eu mae. Tov-aer mar-iq, nawmaf ircuf shawr-euq aqgeu jeq shawr teq hawr laer Pawrluv aqyawfmaf-anr narhaq ngae, Yorhaq nae shawr naeq-eu jeq shawr-euq ma laer aernaeq-eu mae. Pawrluv aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Yorhaq nae ircuf shawr naeq-eu khoer-aq, iqbax noeqpov-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq mae. Khoermirnae, Yorhaq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Ngaq-euq maeqnan oe-eu ghaq-anr jan-awq laer aernaeq-eu mae. Aqyawf-euq jeqnan oe-eu ghaq Yeqsur mae. Teumirnae Yeqsur-anr jan-awq laer aer-eu mae. Pawrluv nae aer-euq dawq khoerdawq-anr aqyawfmaf yagaq ngae, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov ircuf shawr-euq mae. Pawrluv aqyawfmaf-euq khoertav aqlaf bafdav naeq ngae, aqyawfmaf-euq khoertav muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer yaf le-awr, aqyawfmaf ghawqmya jeq-eu dawq ngaeq-eu uqtaf, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu dawq khawf ngaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu-aq, aqdui yawmuiq jeq mr-eu mirnae maqngeur-a. Aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu jeq baqdanae, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr kakhof naeqlaf-eu mae. Yawsanr Miqyaer aqdui-anr yawshuif bidaef parlar-awr, aqdui-euq iqbax tsiqshawr naeqlaf-eu lafkhoer daef-eu yawshuif bifnaeq laf-eu mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 3 yawnyir 20 khawr 21, yawhuiq 3 yawnyir 20 khawr-eu 21 lafkhoer-eu, bi kalanr taq-euq saflar khoerdeuq-aq, Nawr-aq sarbaoq janr-euq zir khoerzir-anr Miqyaer nuima ghawqmanrni taq-awr dawq-eu khawf, Miqyaer aerdawq maqnarhaq-euq tsawrhaq khoerdeuq-euq saflar deuq mae. Sarbaoq lafkhoer urler-euq tsawrhaq yaef ghaq taef-aer, Miqyaer nae ircuf-anr bibuq ir-eu mae. Ircuf-anr bibuq ir-euq garkawv khoer-aq, nymq-mr aqduimaf kakhof-eu jeq yanya ni, ircuf shawr-eu garkawv-anr tafler-eu mae. Ircuf shawr-eu khoer-aq, ghawrmawr yawyaef juif shawr-eu jeq maqngeur-a. Siqnya-eu nuima lafkhoer Miqyaer-anr sarjax dzaq-eu jeq mae. Ircuf shawr-eu laer aer-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer nae Kali-anr bi ghofdaef lar-euq lof-aer durni, aqdui iqbax lafkhoer shir-euq Kali lafkhoer ghofdaef lar-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer nae Yeqsur-anr bi ghofdaef lar-euq gar ghoe-awr, aqdui-anr kakhof-eu mae. Yeqsur Kali aqyawf-euq ghawrmawr lawr-euq khoer-aq, Kalizaq armur-anr aqyawf-euq dawq nae ircuf lafkhoer tsiqshawr-awr, Miqyaer-anr anaeq-eu gharduq mae. Ircuf nae tsiqshawr-euq khoer-aq, marbyawf marnar maqbaw-aer, aerkhar maqya-eu uqtaf, shawrjaev ni ghae-awr, iqbax taqhar maqya-eu, arghaer muiqdui dui-eu Kalizaq armur-anr aqyawf-euq bipyeuf lar-eu gharduq mr-eu mae. Teumirnae, Yeqsur muiq-eu shawr-eu lof-aer, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq-euq iqbax-anr, Yeqsur nae tsiqshawr-euq mirnae, muiq-eu shawr-eu tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Ghaqkhaer yawhuiq 2 yawnyir 1 khawr-eu 4, yawhuiq 2 yawnyir 1 khawr-eu 4-anr hawsher. Heu-aq, aqdui dzawgeuf duq pyeuf mae. Zaqlanr deuq-euq zir lafkhoer pyeuf baebae lar-awr, Yawsanr Miqyaer ya baebae-euq heugar mae. Beqdeqgordeq arnan keuvle ngae, Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq tiqkawv lof-aer dawqtawvluf tiqgar jawrgar japyuq ni jaqlaer laerma baw-eu lof-aer, mq khoertav nae tersar manrdov le-awr, aqyawfmaf nuirluf-eu nymrnymr lan-aer tersar khoer byan ir-euq mae. Khoermirnae, miqdzaq miqlmr-anr dur-eu maeqlar deuq-anr aqyawfmaf yamawr-euq mae. Maeqlar khoerdeuq oekhawf ghae-awr, khoergar kharjawr-eu tsawrhaq yawqghaq yawqnavluf-anr toeqciv-euq mae. Khoermirnae, khoergar kharjawr-eu yawqghaq yawqnavluf muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer byanlar-awr, Yawsanr Miqyaer bingaeq bitmr-eu lof-aer dawq ghawqmya jeq ngaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq aertaq-euq yawmyaq jeq jav mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, aqkar keuvle-eu aryamq-anr yawqghaq navluf-eu khoertav, ngaq-euq Yawsanr saevdav naeq-awr, nawmaf-euq aqbur aqli deuq ngaq-euq gharduq ngaeqdan taef-a laer aertaq-euq mae. Heu-aq, Yeqsur maqdaef le minav-aer nae aertaq-euq Jarlif dawq, Yeqsur daefle-awr kamq shir-awr, mq khoertav ghofdav le-awr, tsernan byanlar ngae, ghaqkhaer deuq khawr-eu jan-eu tsawrhaq deuq-euq khoertav, muiq-eu shawr-eu Yawsanr saevdav naeq-euq mae. Khoertaf nar, iqnan keuvni jan-eu tsawrhaq deuq khoertav aqyawf jawr-eu mae. Aryamq khoeryamq keuvlar ngaejawr, aqli aqbur deuq-anr maqaer, maqtser pavni ngaq-euq Yawsanr saevdav naeq ma laer aer-eu mae. Khoermirnae, zaqlanr deuq muiq-eu shawr-eu Yawsanr ya-euq khoernan-anr nae nar, iqbax noeqpov noeqpar-awr, aqyawf-anr khar ghoe kharjan lar-euq tsawrhaq yawqghaq navluf-eu khoertav, aqyawf-euq yawsanr saefdav naeqlaf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Yeqsur-anr janlar-euq taf nar, saflar paw gar mrnya ni, Miqyaer aqdui-anr lafsawq ghawqmya jeq biflaf-euq mae. Lafsawq yawqjeq navluf, Miqyaer Yawsanr tiq ghaq nae bif lef-eu taefmae. Sanqpaq Miqyaer-euq gar ghawqmya jeq beugar-eu jav mae. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer tiq ghaq gharduq mr-eu taefmae. Miqyaer gar mr ngae, tiq ghaq tirghaq mrnya-eu jeq maqdur ler-a. Aerkhawf, aqyawf ghaq aqyawf-anr geur-eu bym-eu nya-eu jeq Miqyaer tiq ghaq nae taef-aer biftaq-euq mae. Yawmuiq yawdoer tserpav geuf-eu nuiganr anr-eu dawq maeq-eu jeq tiq ghaq-anr biftaq-euq mae. Tiq ghaq-anr-aq, yaqsiq tsawrganr anr-eu dawq maeqnya-eu jeq biftaq-euq mae. Khoer nyiq jeq luf, Yawsanr Miqyaer tiq ghaq-anr nae taef-aer bif-eu mae. Yawsanr Miqyaer aqyawf tiq ghaq nae taef-aer, tiq ghaq-anr jan-eu jeq bif, tiq ghaq-anr nargawr lavtaq naeq nya-eu baoq bif, tiq ghaq-anr yanqler paq-aer ghae-eu jeq mrnya-eu baoq bif, tiq ghaq-anr Miqyaer dawqkawq maeqnya-eu lafsawq bif, tiq ghaq-anr Yawsanr Miqyaer nae bif-eu lafsawq ngeur-eu nga laq, maqngeur-eu nga laq laer tserpav duq nya-eu nuiganr bif, tiq ghaq-anr dawq ghawqmya jeq ngaeqnya-eu lafsawq bif, tiq ghaq-anr dawq ghawqmya jeq ngaeq-eu khoer-euq dawqtsuif yurdov nyani lafsawq biftaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae tiq ghaq tirghaq-anr biftaq-euq lafsawq beugar-awr, tiq ghaq tirghaq mrnya-eu jeq maqdur ler-a. Teumirnae, aqdui ghoer-eu gaq-eu jeq-anr laejae duidui paq-aer ghae-eu mae. Jan-eu tsawrhaq deuq-anr saflar paw taf-eu lafsawq bif-awr, yataq-eu deuq-anr nuima keuv-awq. Miqyaer dawqkawq maeqnya ni yataq-euq lafsawq-anr dawqtawvluf navmaqtser nuima keuv-awq. Ghaqkhaer deuq muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer byanlar ngae, Yawsanr Miqyaer nae bingaeq bitmr-eu lof-aer dawq ghawqmya jeq ngaeq-eu mae. Jarlif-eu dawq-anr narhaq geuf-eu mirnae ya-eu mae. Beqtuvluv dawq ngaeqluf ngae, aqyawf-euq dawq-anr narhaq luf-eu deuq dawqtawvluf Miqyaer Yawsanr ya-euq mae. Saqmaqliv mirkhanq-anr Kalizaq pyeuflar-eu deuq khawf, ghaqkhaer deuq nae aqlaf bafdav-awr muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer ya-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv khawf, Erpersu meuq-anr jawr-eu Kali-anr janlar-euq deuq-euq khoertav aqlaf bafdav ngae, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer ya-euq mae. Yeqsur jawr ngae, zaqlanr deuq khawf yawqpaw navluf ir-awr dawqmaeq maeq-ir ngae, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf naeq-aer gar mr-awr, aqyawfmaf dawqmaeq maeq-euq aqdir aqmar tsaq-eu garkawv zanqler paq-aer ghae-eu jeq mr maeq-awr, bisiq bimawr duq-eu mae. Tsawrhaq dawqtawvluf-anr gardanr bicoeq ler-eu gharduq, tsawrhaq aqyawf ghaq aqyawf lafkhoer Yawsanr Miqyaer tiqjeq-aer jawrluf-eu garkawv siqlar mawrlar-euq mae. Yawsanr Miqyaer nae bif lef-eu lafsawq deuq-anr aqdui yamawf duidui-eu lof-aer, yawqjeq navluf khoertav Kalizaq armur bihuiq bimanr lar nyani gardanr coeqler dzaeq-eu jeq-anr aqdui laejae paq-aer ghae-eu mae. Khoermirnae, dawq ghawqmya jeq ngaeqnya-eu tsawrhaq yawqha nae ngaeq-eu jeq aqcawq ghovshaw nyani jamaeq naeq nya-eu lafsawq biflaf ni guiqlanq shar-eu caq mae. Aerkhawf, khoerdeuq dawqtawvluf-anr mrnya ni janr-eu ghaq Yawsanr Miqyaer mae. Aqyawf nae nuima khartsaq-eu lof-aer, tsawrhaq aqyawf ghaq aqyawf-anr beugar-eu lafsawq aqyawf bif-eu mae. Teumirnae, aqdui huiqdzaeq byandzaeq-eu lafsawq-anr nuikhanr jav-awq. Aerkhawf, dawqtawvluf navmaqtser muiqdzaeq-eu lafsawq-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, mqmaq maqbyav yarzir gmq-eu mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu jeq javluf mae. Aerkhawf, tiqkhaeq tiqyaq gmq-eu taefmae. Dawq ghawqmya jeq ngaeqnya-eu tsawrganr javluf mae. Aerkhawf, ghawqmyanrni maqkaq ma. Yasiq tsawrganr khawf javluf mae. Aerkhawf, ghawqmyanrni maqif-a. Teumirnae, ghoer-eu gaq-eu jeq-anr aqdui yawkhav-aer laejae paq-aer ghae-eu mae. Saflar paw aqdui nae yataq-euq lafsawq deuq-anr nuima keuv-awq. Miqyaer dawqkawq maeqnya ni yataq-euq lafsawq-anr dawqtawvluf navmaqtser nuima keuv-awq. taqhaw teq, taq byaerdzae, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq nae dawq ngaeqghae-awr, Kalizaq armur-euq aqyuif aqtsu deuq nae nawq-euq khoertav aqlaf bafdav naeq ngae yataq-euq guiqlanq, saflar paw-euq lafsawq deuq-anr taq byaerdzae. Miqyaer nae tiq ghaq tirghaq-anr biflaf-euq guiqlanq maqdur ler-eu lof-aer, aqdui tiq ghaq tirghaq nae yataq-euq lafsawq khawf maqdur ler-a. Aerkhawf, yawqha nae kharya taq-euq lof-aer yawmuiq-aer yayamq mae. Tiq ghaq tirghaq nae yataq-euq lafsawq deuq-anr yawmuiq-aer jeqhmq-awr, aqcawq gharduq gardanr coeqni ymq-awq. Nawr aqjeq-euq lafsawq ya teq, guiqlanq dawqmaeq-eu pawlaq, tov-aer mar-iq maqbyaerdzae ni ghoer-eu gaq-euq lafkhoer mr-awq de. Sanqpaq Yeqsur. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae carlawr naeq ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae carlawr naeq ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev ciqhuiq ma. Or cawqdeuq-or, nawr jeq mr laer noeqtaq le. pyurshuir myawqganq uvle laer noeqtaq le lor. Mirtsaq khoertav jaq-eu pyurshuir myawqganq heu-aq, saqkhoeq lof-aer dur-awr tiqkhaer larkhaer taef byov gaq jir nya-eu mae. Noeqpar-awq, daefpar-awq, aqkaqzaq gharduq maqlaeq noeqtsaev-awq. Pyurshuir taef povpov taqpar jawr-awq. Iqnan Miqyaer-anr ngar kurluf, Miqyaer gar bi mr-eu gharduq, aqkaqzaq deuq Miqyaer-anr siqnya lar paq-aer, or, aqyawfmaf duimaf-anr lofluf nae, Miqyaer garkawv gaqmawf mirnae, aqyawfmaf-anr duimaf maeq-ir ma cawqdeuq-or. Miqyaer gar mr lafkhoer arnav-aer yawtsaq khawf, gardav arnavni dav-awr, gar tsoeq arnav-aer tsoeq kawvni, Miqyaer gar mr-eu maqbyaer dzae, tiqghaq tirghaq ghaq bif-awr nae mr ghae ma. Noeqpar-awq, daefpar-awq, aqkaqzaq gharduq maqlaeq noeqtsaev-awq. Pyurshuir taef-aer povpov taqpar jawr-awq. Iqnan Miqyaer-anr ngar kurluf, Miqyaer gar bi mr-eu gharduq, aqkaqzaq deuq Miqyaer-anr siqnya lar paq-aer, or, aqyawfmaf duimaf-anr lofluf nae, Miqyaer garkawv gaqmawf mirnae, aqyawfmaf-anr duimaf maeq-ir ma cawqdeuq-or. Iqnan Miqyaer-anr ngar kurluf, Miqyaer gar bi mr-eu gharduq, aqkaqzaq deuq Miqyaer-anr siqnya lar paq-aer, or, aqyawfmaf duimaf-anr lofluf nae, Miqyaer garkawv gaqmawf mirnae, aqyawfmaf-anr duimaf maeq-ir ma cawqdeuq-or. Aqyawfmaf-anr duimaf maeq-ir ma cawqdeuq-or. Aqyawfmaf-anr duimaf maeq-ir ma cawqdeuq-or. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Aqyawfmaf-anr duimaf maeq-ir ma cawqdeuq-or. Aqyawfmaf-anr duimaf maeq-ir ma cawqdeuq-or.